Je sais très bien que tu me filmes, arrête de me prendre pour un couillon. Ben non, je ne ronfle plus. Maintenant que t'aurais pu me faire démasquer par des millions de personnes, je ne ronfle plus. Non, non, non. En fait, je ronfle tant que j'entends la musique et tant que j'entends que tu fais du bruit derrière. Dès que tu fais pas de bruit, ma petite maman, ça veut dire que tu prépares un sale coup. C'est comme les petits enfants. Quand on les entend plus, c'est qu'ils font un sale coup. Donc là, t'es en train de me filmer. Eh ben, je ne ronfle plus. Voilà, c'est tout.